Pathian pumpak cio an rianṭuannak, an tuahsernak, nifatin an nunnak ah Bawipa Pathian an caan hmannak ah na Thiang Thlarau umpi hna law mithmai ṭha pe hna law Bawipa na thluachuah vanlumnak zong Bawipa nangmah nih ṭhum thlak hna law na thluachuah par tlan in na thluachuah rel in Bawipa caan hmanter khawh sual hna ti ca thla kan cam. Bawipa cu lawng si lo Bawipa aizar lei cun Reverend Thlau zong Bawipa hika Khrihfabu rak ra ding a si ca thla kan cam. Bawipa na Thiang Thlarau nunnak lam hruai ko sawh. A lam tluanter ko sawh. Hi Khrihfabu bilbin cung zong dam tein phak i caan a hman i Bawipa nangmah umpinak thawngin na sunpar le ngannak in na thawkmi na salpa si khawh nakhnga ding ca zongah nunnak na kut tiang kan in chan. A nunnak le hmurka hmangin Bawipa nangmah nih na thlarau bia le nunnak bia cu hi Khrihfabu Bawipa thlah ko ti zongah ca zongah na sinah zaangfah kan in nawl. Damnak zong pe ko sawh tiah thla kan cam. Maw kan Pa, kan Pathian cu lawng si lo. Hi Khrihfabu chungah Bawipa dam lomi hna le derthawmmi hna ca zongah thla kan cam. Bawipa nangmah lila nih an cungah bia chim law teinak damnak an hmu i Bawipa lunglawmhnak he nangmah thangṭhatnak hmun ah caan zong an hman ṭhan khawh nakhnga midam lo vialte cung zongah Bawipa damnak pe ko sawh hna tiah thla kan cam. Lawng si loin kan Pathian hi Khrihfabu ah rianṭuantu ah Bawipa nangmah nih nai thimmi upa vialte hna zong Bawipa nangmah lila in na Thiang Thlarau hmang bik in an nunnak ah Bawipa Pathian na rianṭuan hi Bawipa minung rianṭuan a si lo nangmah rianṭuan a si ti hngal in Bawipa dawtnak thinlung in teimaknak thinlung in tangdornak thinlung in Bawipa Pathian lunglawm tein rianṭuan khawh chin lengmang nakhnga ding ca le Maw kan Pathian minung sinak in tlamtlin lonak tampi an nei ve ko lai, chambaunak tampi an nei ve ko lai, si khawh lonak zong tampi an nei ve ko lai. Sihmanhsehlaw cu vialte chung zong cun Bawipa, na zaangfah kan in nawl i Bawipa Pathian, an nunnak ah Bawipa, thil ti khawhnak le i hnek khawhnak le ṭanlak duhnak le dawtnak thinlung le Bawipa nemnak thinlung nangmah hi chap hna law na rianṭuan ah hin Bawipa tha nuam zungzal mi siter ko hna ti zong an ca thla an cam fawn. Maw kan Pa kan Pathian cu nih cun Bawipa member dihlak hna zong nih hika hruaitu hna hruainak ah Bawipa lunglawm thanuam tein ai tel kho i a zul khomi an si khawh nakhnga ding ca zongah Bawipa nangmah nih Thiang Thlarau lila in cawnpiak ko hna ti zong thla kan cam. Hi Khrihfabu cu Bawipa nangmah rianṭuannak ah hika pawngkam ah Singapore ah ummi harsa mi hna le damlo bawmchan haumi hna caah siseh Kawlram le thlarau tlaumi teinak ding ca mission rianṭuannak caah siseh Bawipa i otmi vialte zong nangmah thawng nikhat hnu nikhat kar hlan i a ṭhancho i Bawipa hi Khrihfabu cu Bawipa Pathian nangmah pennak a karh ve khawhnak hnga ding ca hmunkhat kaa khat tal ahcun Bawipa Pathian a ṭhahnem in na hman i sullam na neihter i Bawipa nangmah nih na hmanrua Khrihfabu a si zungzal nak hnga ding ca Bawipa na kut ah thar in chanh ṭhan ko. Hi mission rianṭuannak zong Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko. Sianai nai zong Bawipa nangmah nih hmang chin lengmang ko sawh. Bawipa, hi mission rianṭuannak kong ah hin member dihlak hna zong nih Bawipa thinlung zaang tein, lungtho tein, lunglawm tein Bawipa nih tel chin lengmang khawhnak hnga ding ca zongah Bawipa nang nih thawchuah ko hna, bawm ko hna ti zong thla kan cam fawn. Khrihfabu chungah Bawipa kan theih khawh lomi, kan hngalh khawh lomi Bawipa na Thiang Thlarau in kan cawnpiak law, a liamcia caan ah Bawipa na hmaika kan tuah sualmi le kan palh sualmi le Bawipa kan hngalh khawh lomi thil tampi an um. Cu vialte hna zong cu Bawipa kan ngaithiam ko sawh. Ra laimi caan chungah Bawipa na Thiang Thlarau lam hmuhsaknak tangah Bawipa kar hlangmi kan siter ve ko sawh. Kan nunnak kan caan a tang dihmi zong vialte na kut thiang kan in chan. Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam ko Pa Pathian. Amen. Amen. zong siseh, Khrihfabu siseh thla kan cam tu kan cio le hla kan hruai chungah lawmhnak tampi kan ngei. Caan cu kan thluahmah i keimah palh cu si rua lo te caan hmang tu pawl. Chairman thiam lo bak si lo ka cu nanmah nih nan theih dih ko. Atu caan cu thawngṭha kan ngeihnak caan si lai i Siasui Reverend Sui Peng Lian donghnak bik a kan chimh zong si lai i zapi tein kan thinlung innka ong hna usih law zeidah Pathian nih a kan chimh lai timi kha hngah bu tein kut beng bu sawm hna usih law thang taktak in beng hna usih. Nihin ah kan zapi te Pathian bia kan i ruahṭi ding ah Baibal ca rel ka duhmi hi nihin ka chim tawnmi nawl ka duh, macun nawl lawng kan si lo hin khi ka chim tawnmi kum hi cu ka chim ka lungchuakmi paoh kha chim ṭhan lengmang ka duh. Caan sau lo nak ding ah thla nan rak campi a hau. Baibal ca rel ka duhmi cu pakhatnak ah Salm 133 ti si. Mah hi ka phak zan ah siamsiam nu te na pum si le zan te zan pum phak zan bang ah cui mah cui ka rak rel ka rak chim bal mi si le sau deuh in ka chim lai. 133 Salm 133 cang khatnak in cang cang thum. Yang Salm 133. Unau rual i rem tein khuasak ti hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuam. Aaron luthlung in a khabe ah a khabe in a angki hngawng ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si. Hermon tlang dap, Zion tlang cung i a tlami bantuk a si. Zion tlang ah cun thluachuahnak kan pek hna lai, tiah Bawipa nih bia kan kam. Zungzal nunnak cu. Cun pahnihnak cu Johan Thawngṭha dal 33, 34 le 35 hi zong hi ka chim lengmangmi si ko. Kan rel ṭhan rih lai. Johan Thawngṭha dal 33 caang 34 le caang 35. Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ahcun mi vialte nih hi hna hi amah a zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai tiah a ti hna. Pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ahcun mi vialte nih hi hna hi amah a zultu kha an si tiah hngalh hna lai. Pathian biathiang kan relmi kan zapi hrangah thar in Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ṭhan ko seh. Pathian zaangfahnak thawngin Leziam Khrihfabu in ka phungchim a tam ngaingai. Khampat ah JBC Khrihfabu pastor ka ṭuan i hi pastor paruk kan um i kum khat ah hin zarhpini hna in cun voi li nga hlei phungchim lo pastor kan tam ti i kan kan voi phungchimnak caan hi zeitin kan i kan i kan i hoih cio tikah khan saupi voi tampi phung ka chim lem lo. Zan tu ahcun khi ka chim ngai ve te khi sangpum hei ti bantuk lo. Asinain zarhte ni ngaingai in cun kan keimah ka rianṭuannak a simi JBC Khrihfabu ah hin kum sau nawn te rian ka ṭuan nain voi tampi phung ka chim lem lo. Zeicahtiah pastor kan tam i sinain hi LCF ah caan tlawmpal te kum hnih chung kum tikah phung ka chim taktak si. Peisia he kum khat kum ka kong phak kum ah kan CRA khan a tlangpi kan i chawng nain kum hnihnak ka tu CRA kha tlawmpal te rian kha tam tuk ve caah Khrihfabu rian ṭuannak nih khan tlawmpal an hnek deuh i cun amah zong kha hika hin zarhchiar kha rak khawh lo tikah keimah deuh kha tam phungchim ka si. LCF Khrihfabu ka phungchim a voi tam ngaingai te, a voi tam ngaingai te ka phungchim zat tein a zat te zong kha kai ṭial na zahan kha zong ka philh le ka diary kha ka van kau ti lo i a voi cu tam ngai te, a voi cu tam ngai te. Ka chimmi zong hi nol zip in ka nolh. Ai nolh ngai ngai, voi tam ngai ka nolh i ai pum pengmi pawl nih cun ka phungchimmi hi nan by heart pah cang lai dah ka ti. Ka ti zei kan ti dah, ka ka kalpi mi hei ti lai cu ka kalpi mi le ka theology olnak cun maw ka theology na tlangpi nan tlaih khawh pah dih cang lai dah ka ti. Ka phungchim tam taktak si. In ka va tung lai khampat ah thakhat voi khat khi ka va chim thiam ko lai. Thakhat ah voi khat khi chung ka chim hlei la lo te pastor kan tampi. Na cu tikah MCF Khrihfabu hi keimah zong phung ka chimnak ah Khrihfabu ca i phungchim sawsawh lawng si lo i keimah pumpak hrimhrim zong kha phung ka chimnak ah tampi cawnnak i ka hmannak hmun zong a si ṭhiamṭhiam. Mah cun phungchim hi phung ka chim lai ah hin zarhteni a bik in zarhteni ah khin tlangpi phungchim kai tim si. Keimah lawng pum i thla kan cam khua ka ruah caan a si. Mah khakha hi a si Khrihfabu hi building cung hi Khrihfabu ca i phungchim lawng hmanh si loin keimah ca hrimhrim zongah cun MIT zong ka rak cawng bal nain hika Singapore ah hin preaching class kha credit hour pariat bak ka lak ṭhan i mah cu practice a zarhchiar zarhchiar khan zei kan ti la ka tuah khawhnak hmun a si. Khi expository hei ti ahcun kha bang a min cu tam ngai an but le cu ahcun pakhat ka uar ngaingai mi expository sermon ti vei Bible siang ka kai ka te hi cu phungchim ahcun hi phungchim hi a ngan a dam bik ti keimah nih ka rak ruah bal mi kha cucu a tlangpi deuh in ka tlungpi pengmi si. Hi Bible nih an chimmi kha ka tampi rel i mah cu Bible tampi kan relmi chungin si khawh tawk in hi Bible nih a chimmi mah tin sile kan nih zeitindah kan i lak lai ti lei kap deuh phun kha kalpi lengmang i nan i ziak maw ziak lo cu ka thei lo. Mah kha keimah nih cun phungchimtu hna nih phung kan chim tikah mah hi a ngan a dam bik ti ka ruah caah mah kha lengmang kha practice tuahnak zongah ka hman pengmi si. Le mah cucu a tlangpi ka kalpi ning a si. Hei chim duhmi cu hi Khrihfabu hi phungchim nak ah Khrihfabu thazaang peknak lawng hmanh si loin keimah hmun zongah khan tampi ka cawnnak hmun zong a si chih ti kha van chim ka duhmi si le. Le nihin ni ah kan zapi te in caan tlawmpal te chung kan i ruahṭi ṭhan dingah duhmi cu dawtnak kong a si. Salm 133 kan relmi kha mah hi Salm 133 Salm hla mah hi hla hi Baibal thiam mi hna nih an chim ding ahcun Israel miphun pawl nih Sinakok ah an i ton fate mah hin an rel an sak maw an rel an an nih hla aw cu do re mi fa aw kan bun phun si rua lo le a sak ka thiam lo zei ti phun khin dek khi a thuai nawn ti khin an sak i rel pungsan khin mu mah kha an uar taktak mi an rel lengmang mi si ti si. Cun a donghnak te kha kan van zoh si si ahcun Zion tlang ah thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia kan zungzal nunnak cun ti khan a donghter. Kha Zion tlang i thluachuahnak kha zungzal nunnak in a donghter i cucu a hram cu zeiti si ti cun unau rual i rem te khuasak ti kha zeitluk in dah a ṭhat hnawh ti kha a si. Cucu zungzal nunnak in a donghter. Cun mah hi Salm 133 hi fakpi ruat hnik hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Maika unau rual a ti tikah hin kan mitthlam ah direct kan a cuang colh lai tiah ka ruahmi cu zei si ti cun nan nan mitthlam ah cuang dih lai tiah ka ruah. Jacob i a tefa pawl khan si. Israel Israel Jacob a tefa hna pawl cucu cucu Israel nih a hrin vialte hna phundai kan chim si cun Abraham in Isaac in Jacob in kha hrithlak kha unau rual an si. Cucaah cu nih cah van langhtermi cu cu hrithlak kan ti tikah cun Israel miphun phun 12 kha chim duhmi si. Cu nih a langhter duhmi cu unau rual kan ti tikah hin nu khat pa khat zong cu unau rual kan si nain hi idea taktak cu keimah le unau tahchunhnak keimah cu unau pasarih chuak ka si cu unau pasarih mah kha tiang khan limit tuah ding kha a si lo ti kha langhter kai zuammi cu si unau rual ti tikah hin ahcun kannih LCF dirhmun in cun hi LCF ah hmunkhat tiah hika Pathian a bia i a thangthat i sining ai hrawmmi hna kha unau rual tiah kan ti khawh ve. Miphun zong kan si. Cucaah cun unau rual a ti tikah hin Israel miphun phun lei miphun dang i kan chim a si si ahcun miphun kha chim duhmi a si. Cun hmunkhat ah khuasa mi hna sining ai hrawmmi kha chim duhmi si le nukhat pakhat hrin theng ti kha a si lem lo. Mah cucu a pakhatnak kan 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 mitthlam ah hong cuang seh ti ka duh. Ka rak chim ciami ka van nawl ṭhan rih lai. Khuangcawi kong ka rak chim bal kha nan i cinchiah deuh maw? Zan ah maw ka chim zing ah dah ka thei ti lo. Kan phungchimnak hmun kha tam tuk le khoika ka chim kai thei ti lo le a ngai rih lo mi nan um si le thar si lai, a ngai ciami nan um si le nolh ṭhan si lai. Khuangcawi kong ca relmi nih cun nan nan thei lai. Upa deuh nih cun khi carel hau loin keimah nan thei deuh lai. Mah cu hi ka rak tahchunh bal, mah hi kong ka rak chim ahhin. Cucu khuangcawi Laimi nih hin khuangcawi kan nei. Cu khuangcawi kan timi cu Laimi phun nih an sunsak cemmi sunparnak si kan ti khawh. Cu khuangcawi khawhnak dingah zeidah hau ti si ahcun bawi te hna bawi hau. Bawi te hna bawi ve rih lomi nih khuangdai kan cawi khawh zong ti si lo. Mah cun cu khuangcawi khawhnak hnga ding ca cun neih le chiah zong a zatawng in khon a hau. An khon dih. Anmah khua lawng si loin khuaching chang le phun hawi vialte zong kha sawm i khi lam hla bawi mei zong kha kawh hna. Cu vialte timhlamh cikcek timhlamh cikcek a tlin dih cikcek hnu ah kong ka cawi cang lai an ti. Lai miphun nih kan pi le kan pu hna nih khuang cawi ni a hong phan i an hong chuak i mual lai ah mual lai thei lo mi zong an um kho men. Atu direct in kan chim si cun khuatelei bawlung rawn ah ti khawh khi si. Bawlung rawn timi cu khi certuar lianpi zong khi si lai lo i hmun hmun lawng kang mu si lo si le khuang cawitu hna inn tual ah ti usih. Cu mual lai ah cun an hong chuak cio hna i zeidah tuah a hauh ti cun khuang cawi khawhnak ding ah cun sia chunh a hau. Sia an thah dingmi tilim sia chunh a hau. Thah a hau tinak si ruangah cucu chunh ti an ti. Sia thah a hau. Mah cu sia a chuntu ding ah cun khuangcawitu pa a si lai le cuti chunh khawhnak dingah siarhi tlaih hawi a hau. Siarhi a tlaihpitu ding kha arsa ei khat an si a hau. Arsa ei khat cu thei lomi kan um kho men. Arsa ei khat timi cu phun khat, hrin khat tinak a si. Cu hrin khat pawl nih cun siarhi tlaih a hau. Cu lawng lawng ah sia chunh khawh si. Le zeidah a cang kho tiah cun cu sia chunh khawhnak hnga dingah thil an timhlam dih cikcek neihchiat zong thil bawi te zong an bawi an vei dih cikcek khua zong an phan dih ko nain siarhi tlaitu ding a unau pakhat khat khuangcawitu pa cungah a lung awi lo i siarhi a tlaih duh lo a chuah duh lo ahcun si chunh khawh si lo. A ningcang taktak ahcun mu an cian phan chung dah ti lo ahcun an cian phan chung dah ti lo ahcun si chunh khawh si lo. Zeidah tuah hau? A lung va awi peng hau hna cucu. Remnak va tuah ta hau. Tahchunhnak khi a phung ning te si ahcun mu a lung awi hnu ah a rak ra lai i siarhi an tlai lai i siarhi an tlaih ṭi hnu ah sia kha chunh si le cuticun khuang cawi tuah a si ti kha kan pi le kan pu nih an rak hmanmi si. Salm 133 kan rel tikah hin mah cu muisam bak cu si. Mah cu muisam bak cu si. Laimi nih Baibal caang rak nei lo nain cu muisam cu bantuk nunphung cu kan rak nei tuk hringhran. Cu nih a fianter tuk tiah ka zumh. Cuti arsa khat nih lunglawm tein, lungrual tein, thanuam tein siahri an tlaih i sia an chunh ṭi tikah khua cawi khawh bantukin Khrihfabu zong cu mah cu muisam cun ruat hmanh hna usih. Khrihfabu ah hin ngaingai te cun Laiholh phun dang in ka van merh si ahcun Khrihfabu hi thlarau lei khuang cawitu ding pei kan si cu. Nihin holh i kan chim a si si ahcun Pathian nih. Khrihfabu Jesuh Khrih nih Khrihfabu a dirh cu a bu in a pum a simi Khrihfabu hmangin a sunpar lengannak langhter a duh caah pei si cu. A ngaingai te cun Khrihfabu um loin pumpak tete mah le sining cio in Pathian nih hin a rian ṭuan hi rak i tim selaw Bawi Jesuh Khrih nih Khrihfabu hi a dirh hnga lo. A bu hrimhrim in Jesuh Khrih ah khi Paul nih a chim kha mu. Jesuh Khrih ah cuarpar tanmi hna holh dang in kan chim a si cun Jesuh Khrih ah laihri tan khat a simi hna an ti lai cu. Cu hna pawl nih cun hmunkhat te ah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan in i Bawipa zanriah kan i hrawm bantuk tein a sunpar le ngannak zong kha langhter dingah Khrihfabu in kan um hi si. Khrihfabu i a kan kawh hi si. Khrihfabu i a kan thim hi si. Khrihfabu ah a rian tampi kan ṭuan khawhnak hnga ding caah Khrihfabu hri tlaih a hau. Khrihfabu ah vailamtah tung i zawnh ti a hau. Khrihfabu ah lungkhat tein thlacam ṭi a hau. Thawhlawm thawh ṭi a hau. Khrihfabu ah lungkhat tein khuaruah ṭi a hau, khuakhan ṭi a hau. Hmunkhat te ruahnak fun a hau. Kan dihlak tein hmunkhat i kan ṭhut kan to i tin kan tuah lai tin kan tuah lai tiah kan ti. Zapi kan duhnak nih thla kan cam kan cam i Pathian sinah thla kan cam hi cu Pathian duhnak si kan ti. Cu ti ning i kan kal kha a hau. Le mah cucu Khrihfabu nih Pathian sunpar lengannak kan langh khawh kan langhter khawhnak hnga ding ca i lam a si. Cucu Khrihfa holh in cun dawtnak cu si. Dawtnak kan timi cu si. Tuan biahmaiṭhi kan chim bantukin kan Laimi kan pi le kan pu hna lakah khuang a cuai kho timi pa hi a rum tuk, a lian tuk, bawite bawi cu kha bangia ti lawng kha si lo te. Arsa ei khat hna he a phun hawi hna he daw tein a um kho ti zong khi a langhter. Ai tawmi a si tinak a si cu. Dawtnak in khua rak sami pa si tinak si cu. An dawt ve mi pa a si tinak si. Cucu khuangcawinak in a langhter chih pengmi a si. Khuangcawi ṭha ṭha lo tikah ka chim duh bia si lo. Tuchan ah kan tuah lai tuah lai lo tikah si lo khi keimah nih khuangcawinak kong ka hei rel ve tikah a, a ka cawnpiakmi a si mah cu. Dawtnak in a phun hawi he caan a hmangmi pa a si ti kha a langhter cumi cu. Cun hika hin unau rual rem tein khuasak ṭi zeitluk in dah ṭhat in um. Aaron luthlung in a khabe a khabe no a angki hngawng ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si. Hermon tlang dap Zion tlang cung i a tlami bantuk a si. Tlawmpal te ruat tuah usih mah hihi. Zeitluk in dah a ṭhat in a nuamh tiah a timi hi a biahram tlawmpal kan kan hei zoh tikah Baibal Thiang mi hna nih an hrilhfiah ning ahcun zeitluk thluachuahnak dah a si. Phundang in kan chim ahcun thluachuahnak lakah zeitluk sunglawi dah a si ti khi a langhter duhmi a si. Thluachuahnak, thluachuahnak hrampi cu a si ti kha hi nih hin a langhtermi si tiah an ti. Aaron luthlung timi cu Aaron cu Israel miphun hna lakah Moses nih a kan hruai hna i cu hnuah Aaron kha tlangbawi dirhmun in Pathian nih a hmanmi a si. Israel miphun hna nih hin tlangbawi kan timi hi zeidah a si ti si cun Pathian le minung i pehtlaihnak karah rianṭuantu, raithawinak a tuahtu, Pathian le Israel miphun karlak ah kan lunglawmhnak zong a kan phurhtu, kan sualnak ngaihthiamnak hnga ding ca zongah raithawinak a kan tuahpiaktu, Cun cu tlangbawi hmang in cun Pathian nih a miphun hna sinah bia a chim i cu tlangbawi hmang in cun a miphun hna sinah thluachuahnak a pek i ti kha annih an zumh dan a si. Cun nih langhtermi cu cu Aaron luthlung in a khabe angki thawng a hong luangmi olive chiti cu olive. Olive chiti kan timi cu Israel miphun hna nifatin te an nunnak ah a ṭhen i ai ṭhen kho lomi cu olive chiti a si. Si zong an hmanmi si, hmadamnak zong an hmanmi si. A phunphun cun olive chiti hi mei tiang ah an vanmi si. Mei vannak tiang an hmanmi si cu. Raithawinak an tuahnak hmun thianghlim pawngah an vanmi mei hi cu olive in a chuakmi an tuahmi mei a si ti si. Le cu vialte nifatin nunnak ai ṭhen kho lomi kha si le. Hi nih hin ka hei langhter duhmi cu Pathian nih unau rual i rem tein khuasak le unau rual i daw tein hmunkhat i a um a umṭimi hna cu Pathian nih nifatin an nunnak ah a thluachuahnak kut a samh hnawh hna. Taksa thinlung thlarau him tein dam tein a zohkhenh zungzal hna tinak khi si. Tuchan holh i kan chim ahcun vawlei thluachuah, van thluachuah pek hna tinak khi si. Tanglei kan lanhtak i Hermon tlang dang Zion tlang cung i tlangmi bantuk a si. Hermon tlang le Zion tlang geographical background kan zoh ta rih lai. Pate. Hermon tlang timi cu Baibal thiammi hna nih an ruahnak ah, an zumhnak ah Jesuh Khrih muihmai thlennak kha Hermon tlang a si ko. Cu mu hmun thiang khi muihmai thlennak Moses te lai ca te lang. Cun cu Hermon tlang timi cu tlang sang ngaimi a si i Zion tlang timi cu ngaingai ti cun Zion tlang ti ah hin tlangpi khi a si rual. Zion tlang timi nih a sawh duhmi cu Jerusalem kha si. Zion tlang ti tikah a tlang ngaingai khi a rak si lem lo. Jesuh Khrih tlang cung cawnpiaknak kan ti tik zong hin Laitlang bantuk i tlangpi khi si rua lo. Cun Zion tlang a ti tikah hin cu nih a langhter duh pengmi cu Jerusalem kha a si zungzal. Tawinak kan chim si cun cu Hermon tlang hmun thiang le hi Jerusalem kha chim duhmi si. Geographical background ning in hiti ti hei suaisam khawh a simi le thil umtuning zei si ti si cun Hermon tlang cu tlang sang a si caah cuka cun tichum kan ti lai maw dap kan ti lai maw mah cu thli nih a van hran i a va kal i Jerusalem hrawnghrang le khi a pawngkam Jordan tiva kam hrawnghrang vialte kha an hninhnoter. Cu dap nih cun an hninhnoter. Hninghno tein an tuah ti si. Cu nih hei ruah chinchin dingmi zeidah um ti si ahcun Hermon tlang nih hin Zion tlang in hninghno tein a tuah nain Zion tlang sin hin Hermon tlang ah a kai ṭhan dingmi i ruahchan awk zeihmanh a um lo. A thianghlim tukmi dap a si. Hermon tlang ah a kai ṭhan dingmi pekchanh ding zeihmanh a um lo. Zion tlang cu a niammi te si. Hermon tlang cu a sangpi si. Zion tlang, Hermon tlang nih hin Zion tlang sinah hi ka tuahpiak lai i mah hi hong ka pe ṭhan seh. Hi ka pek lai i ka cungah matin tuah ve seh timi mah ca i i ruahchannak zeihmanh um lo tein thianghlim tein cunglei in ol tein a cawk khawhmi a si ti kha Baibal thiammi hna nih an langhter tawnmi a si. Cucu Khrihfami hna kan nunnak ah apply kan tuah khawh nakhnga, kan i nunpi khawh fiang deuh in kan hmuh khawh nakhnga cuticun an hrilhfiah tawn ding a si. A thianghlim tuk, a thianghlim tuk. Cucaah cun cu thluachuahnak kan timi hi ngaingai ti cun Pathian thluachuah kan i hrawm i Pathian thluachuah kan i bawmṭi kan ti tikah hin Pathian thluachuah mi kan hrawm ve hna kan ti tikah hin ka tuahpiak lai i ka bawmh ṭhan te lai ti bantuk kha a si awk cu a rak si ringring lo. Hi ka tuahpiak lai ka cungah cu bantuk a phak tikah cun lawmhnak bia zei ko in chim te seh ti i ruahchan zong khi ai tel lo. Khakha cu kan tuahpiakmi hna nih anmah nih an hngalh le hngalh lo kha si ve ko cang. Lawmhnak le chim an hngal le hngal lo cu anmah kan dah kha si ve ko cang. Sinain kanmah lei kam cu zeihmanh i ruahchan awk kha um awk kha si lo. Cucu dawtnak thiang cu si. Cucu Zion tlang dam kan timi cu si. Mah cu kong cu evangelist pawl nih le chimthiammi pawl nih mah an langhter tawn. Khrihfami kan i dawtnak hi Pathian ah a chek khi Pathian ah hram a bunhmi a si caah Pathian dawtnak ah hram a bunh caah Jesuh Khrih vel bak ah hram a bunhmi si caah hin kannih nih kan i dawtnak hi cu pekchanhnak lei lawng te kha a hoih awk a si le cucun tahchunhmi cu Pauhpia theology si loin Kawpia theology a si lai an ti. Pauhpia cu vawlei co bal lomi kan um sual deuh maw? Keimah hi nga khan co pengmi ka si le pauhpia co cu thiam takmi ka si. Pauhpia cu kan caw tikah cun kanmah lei lawng te ah rawl a rami si. Kawpia cu kan sual tikah cun khatlei ah kan hlonhmi si. Le mah cucu an tahchunh ṭheo tawn. Na chim thiam pawl nih. Cucun Khrihfabu ah hin ruat hmanh hna usih. Khrihfabu i a rian kan ṭuan ve mi zong hi Jesuh Khrih nih a khan kham caah a si. Mi nih kan upat tuk ruang zongah si lo. Mi nih kan uar tuk ruang zongah si lo. Kan thiam tuk ruang zongah si lo. Kan rum tuk ruang zongah si lo. Phaisa kan pek mi zong hi kan ti khawh tuk ruang zongah si lo. Zei ruangah dah Khrihfabu hin rian kan ṭuan ve? Ṭhatnak te hna hi kan va tuah ve ti ahcun Jesuh Khrih nih a kan khamh caah a si ko. Jesuh Khrih nih a ka khamh caah cu a ka khamhtu pa Jesuh Khrih cu a hnuzul in lunglawm in a rian ka hei ṭuan ve mi khi si ko. Cucu a hrampi taktak cu a si awk a si. Cu bantuk i rian a ṭuanmi hna pawl, cu bantuk i ai pumkhawmmi hna pawl hi an tam tuk. Zarhpini caan chuak le mi cheukhat cu vei thawng kan thanh tikah pumhnak rumro kan fiar hna le tu cu ka van in kan dang te ka van chim vai cang lai. Mi cheukhat cu kan i pumhmi hna kan hmai hngal tuk cu. Ai pum lomi hna kan nehsawh hna cu. Kan i pumhmi zong hi zei hmai hngal tuk ding si lo. Jesuh Khrih nih a kan khamh caah kan i pumhmi si. Khakha a che khan a si awk si. Kan i pumh awk a si ko. Lunglawm te kan i pumhmi a si. Kan i pumh caah LCF upa pawl hmai hmai hngal i kan um awk a zeihmanh khi um hlei lo. Kanmah le Pathian kan i pehtlaihnak lunglawm tein Pathian hmaika Jesuh Khrih nih a thisen in a kan tlanh ca i kan i pumhmi cio khi si. Le mah cucu a thianghlimmi pumhkhawmhnak cu si. A thianghlimmi dawtnak cu si. A thianghlimmi rianṭuannak si. Music committee pawl zarhpini ah hla hla kan hruai khawh hna hnga ding caah caan kan pek i kan cin i kan tuah kan sermi zong hi hmaihngal tuk ding si lo. Jesuh Khrih nih a kan khamh caah lunglawm te kan tuahmi tu khi a si ko. Cucu a thianghlimmi Hermon tlang dap cu si. Cu nunning cu kan Khrihfabu ah hin ahohmanh nih an kan pe kho lai lo. Kanmah tein kan thinlung ah, kan nunnak ah, kan thlarau nun ah kan ṭhanter lawnglawng ah in a ṭhan ding a si. Le mah cu ti a si ahcun Khrihfabu hi Khrihfabu i kan pekchanhmi hi tam deuh kan i pekchanh deuhdeuh paoh le kan nunnak ah lawmhnak le zaamnak le daihnak in a khat deuhdeuh lai. Nai pekchanh deuhdeuh paoh a si si le na nunnak ah daihnak le lawmhnak le Thiang Thlarau thil ti khawhnak na khat deuhdeuh lai i na diriam deuhdeuh lai. Na diriam deuhdeuh lai. Minung cungin direct nai zuam ahcun na thih tiang na diriam lai lo. Ka thih tiang ka diriam lai lo. Minung sinin direct hmuh nai zuam ahcun saihchiah na thih tiang diriam lai lo. Keimah ka ka thih tiang diriam lai lo. Sihmanhsehlaw phung hna kan chim vemi le kan pekchanhmi le kan tuahsermi hna hi Jesuh Khrih nih a ka khamh caah Bawipa na ka dawt caah hi cu ka tuah vemi si. Ka tuah lai ti lungput in na tuah a si si ahcun na diriam deuhdeuh lai, na diriam deuhdeuh lai. Khrihfa nun na tep deuhdeuh lai, Khrihfa nun na tep deuhdeuh lai. Cu nun nih cun khan piak lai. Cucu zeitluk in dah a sunlawi. Mah cucu kan Khrihfabu muisam a langhnak. Hi Khrihfabu muisam hi voikhat zong ka chim cang kha. Pawngkam nih silo sile Lai lei ummi Khrihfabu hna nih Kawlram Khrihfabu Laimi kan Lai hawi maw ramdang chin US ummi Lai hawi nih maw zeitindah kan thei hna seh ti nan duh? A rum bakmi LCF an si ti theih ma nan duh? A fim bakmi an si ti theih ma nan duh? Ai dawmi Khrihfabu an si ti theih dah nan duh? Cucu pumpak cio in nan thinlung bia i hal tuan ko. I hal tuan ding usih. Bawi Jesuh Khrih nih cun pakhat le pakhat nan i dawt i pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ahcun amah zultu an si ti kha mi nan i hngalh hna lai. Fim zong cu Pathian thluachuah si a ṭha. Rum zong Pathian thluachuah si a ṭha. Thil ti khawh zeidang zeidang Pathian thluachuah si an ṭha dih. Sihmanhsehlaw Khrihfabu muisam a langh langh cem ding ding. Jesuh Khrih nih ah Khrihfabu muisam lang seh ti a duhmi ding cu zei a si? Dawtnak muisam in si. Cucu el khawh a si lo, el khawh a si lo. Dawtnak in kan ṭhan a si si ahcun Khrihfabu cu Jesuh Khrih muisam a keng chin lengmang tinak a si. Cu dawtnak i ṭhan cu a ol maw? Ol hlah. A har tuk fam le cu pei dawtnak i ṭhan cu a har tuk le pei Bawi Jesuh Khrih nih Thiang Thlarau ka van thlahpiak hna lai. Cu Thiang Thlarau nih cun nan tuah khawh lomi vialte an cawnpiak hna lai, an bawmh hna lai. Parakletos nan ca bawmtu kan thlahpiak hna lai ti cu. Cu Thiang Thlarau he lawnglawng in Khrihfabu ah rian ṭuan khawh a si le cu Thiang Thlarau he lawnglawng in dawtnak in ṭhan khawh a si le cu Thiang Thlarau he lawnglawng in Khrihfabu ah hin a thianghlimmi Harmon tlang dang chuahter khawh a si. Le mah cucu kan Khrihfabu nunnak ah hin karh chin lengmang si lo. Cuti a si ahcun kan i hal tawnmi biahalnak kha kan a sullam kan fiang chin lengmang lai tiah ka ruah. Cu zei dah si? Ka van in hal tuah rih hna lai. LCF Khrihfabu member hi pakhat le pakhat kan i ngai maw? Nangmah tein i ruat Khrihfabu na ngai maw? Nang te mi nih in ngai maw? Khrihfabu ah hin Kawl holh in ayata Khrihfabu ayata pakhat zei dah si pakhat le pakhat i ngaih ai tel. Ai tel, ai tel hrimhrim. Hlan lio zumtu hmasa hna pawl le an i ngai tuk. An i tlaichan kan i thlan cang an cawlcangh ning zong an i ngai tuk. Hlan lio zumtu hmasa hna lawng si hlah, Laimi Khrihfa zumtu hmasa hna pawl hi khi khuasak ah khin minung pahnih thum, cun khi Thantlang peng vei ah Hakha Siangkhua hei ti bantuk cun Than cu le cun Thantlang peng ti rak um rih lo cu mu. Mah cu khuateleng pakhat pahnih ti Falam peng ah Bualkhua ti bantuk pawl an um le mah kha kum khat voi khat te an i tong tawn i Mawtaw zong i rak kal zong cu um lo cai khawmpi an zawh tawn ah hin nihnih nithum lam kal bak hin an i thawh i kei minung pakhat pahnih hawi a bupi kal zong si lo an kal le cu cun khawmpi an tuah tikah Dr. Iste pawl missionary pawl an rak hruai hna tikah hin an i hmuh ah hin an kong an ṭial dan ah hin pakhat le pakhat an i hmuh ah hin an i ngaih tuk ah hin a ṭah in an ṭap ti ko si cu. Le ṭah rum cu hau lo le. Sinain Khrihfa nun ah hin i ngaih ai tel. Cu i ngaih kan timi cu Khrihfa nun a thlum alnak i ngaih kan ti tikah zei kan ti la i hlam pakhat le pakhat i hlam cucu Khrihfabu iang cu si ko e. Tahchunhnak ah rian ruangah zarhhnih zarhthum kan i pumh khawh lo i hi kan ṭhutnak kan ngaih lo ahcun vei pakhat something wrong. Na ngaih a hau, na ngaih a hau. Na biakinn na ngaih, na bilbin na ngaih a hau. Cucu Khrihfabu cu a si awk a si. Cucu a thianghlimmi dawtnak le Khrihfabu a thianghlimmi tuahsernak a si mah cucu. Ka santlaih lo tuk pastor kha na kan ngaih pah hau. Na kan ngaih lo tuk si sia pastor kan dawh ceu tuk mi a si. Nanmah le nanmah zong nan i ngaih lo tuk si ahcun hmunkhat ah nan ṭhu sawsawh nan thinlung taktak nan i tawng lo tinak a si. Mah kha Jesuh Khrih nih hin Khrihfabu a derh a dirh chihmi ai tel hrimhrim ai tel hrimhrim mi a si. Vawlei cung ah hin pei cu vancung pennak kan timi a yata cu a. thawtnam cu cu ahcun ai tel awk a si cu. Pakhat le pakhat kan i ngai i pakhat le pakhat kan i tlaihchan i pum lo i zarh hnih thum kan um tik hna hin pakhat le pakhat kan i hlam i khakha lungmuh hi a sawsawh si bak lo tein kan nunnak bak nih a lam i a kawl ve si ahcun Khrihfabu nai nuam cang. Khrihfabu kai nuam cang. Cu Khrihfabu cu a dam tukmi a si. Cucu a thianghlim tukmi Hermon tlang dang muisam cu si. Mah cu i kan ṭhan ding kha Khrihfabu rianṭuantu, Khrihfa upa, nu upa, zan khat voi khat thla nan cam khawh lo hmanh ah zarh khat voi khat cu mah cu ti cu a zen dah chiah cam lengmang u. Philh hlah u. Cu zawn te cu philh hlah u. Cu ti Khrihfabu kan ṭhan ding cu thla cam lengmang u sih. Le mah cucu Khrihfabu nunnak ah hin Khrihfabu ai dawhnak le Khrihfabu ngandamnak Hermon tlang dah unau rual khat i i daw te um thluachuahnak kan timi cu cu muisam hrimhrim cu a si ko. Cu muisam hrimhrim cu a si ko. A cheukhat a chambau deuh vak zong cu kan um lai. Mah cun a cheukhat a ingchia deuh vak zong cu kan um lai. Um phung a si. Um phung a si. Cun a cheukhat tlawmpal te a daithlang deuh vak mi zong cu kan um ko lai. A cheukhat khi hawi lo lo deuh zong kan um ko lai. Sihmanhsehlaw mah kha cung zong ah khan Hermon tlang dam ti khan vei ruahchannak um loin a tlak peng ding khi si hoi. Chim cu nuam ngai nan hi a har takmi si cu kan rian bak si hoi mai hi. Cucaah cun kan rian bak a si ca hin hitihin fun ka duh ko. Cuti a si khawhnak hnga ding ca cun mah cucu pumpak cio nih agenda pakhat bantuk in i chiah i Thiang Thlarau sinah bawmh a hal zungzal a hau. Pathian sinah thla cam zungzal a hau. Cu zawn te cu agenda chiah a hau. Khrihfabu kan hruai tikah hin Khrihfa upa nih pastor nih Khrihfabu kan hruai tikah hin cu zawn te cu agenda pakhat ah kan chiah peng a hau. Cun Khrihfabu member zong nih mah cu zawn te cu agenda pakhat ah kan chiah peng a hau. Cucu unau rual i remke khua a sa ṭimi hna nunnak i a lang dingmi cu a si. Sia hi a tlaimi hna, sia a chun ṭimi hna, khuang a cawi ṭimi hna nunnak a lang cu mah cu a si ko. Phungchim sau cang ca donghnak lei kan chim lai. Bawi Jesuh Khrih nih hin a zultu hna bia a cah tik hna hin khi zei ruangah dah phung nan chim mi he chan ti thawngṭha nan chim tikah mi nih amah zultu si ti an hngalh hna lai tiah a ti hnga lo ti hi biatak tein ka ruahmi si. Tui kan relmi kha mu. Thang nan thangṭhat tikah zei ruangah dah mi nih amah zultu si ti hi an in hngalh hna lai ti a ti hnga lo. Hi atu i kan relmi hi Bawi Jesuh Khrih nih Johan tal 13 mi kan relmi hi ngaingai mah hi kan van zoh sin Jesuh Khrih hi a donghnak lei a cawnpiaknak si cu mu. Hi tlawmpal ah mitsur ruang taktak ti bantuk pawl kha kal cun a thlacamnak le Gethsemane dum thlacamnak a phan colh. Cawnpiak a cawnpiak cikcek ngai kum thum tuk hrawng luklak a cawnpiak ngai ṭhithruai ngai cun a conclusion lei cawnpiaknak si cang lai. Cucun a ti bakmi mah cu si. La nan sak tikah, phung nan chim tikah, silo sile khi zeimaw zeimaw atu i kan uar ngaingai mi Bible sianginn nan kai tikah ti bantuk mu. Cuti nan tuah tikah amah zultu sin hi an i hngalh hna lai tiah a ti hnga lo. Hika na timi cu atu kan relmi kha si. Pakhat le pakhat i daw u. Ti nan i dawt ti pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah cu ti nan um ahcun ka zultu nan si kha mi nih hngalh hna lai. Mah cucu phundang i kan chim ahcun mah cucu Jesuh Khrih hnuzultu sinak, Khrihfa sinak i a identity a si. A muisam taktak si. Le mah khakha Paul nih dawtnak lei in zeidang lei va ban hlah u. Dawtnak nak ti lo cu zeidang lei lei va ban hna hlah u timi si. Cu cu nih a langhter duhmi cu nangmah le keimah hi leiba kan nei peng hi ti si hna. A kan khirh. Na duh zong kai sai lo te hlah. Cucu Khrihfa na si Jesuh Khrih na zumh taktak i Jesuh Khrih khamhnak, Jesuh Khrih vailam cung i a thihnak, a thisen, a hmual, a nunnak nih an tong taktak si si ahcun leiba na nei. Leiba ka nei. Cucu zei ti si? Dawtnak ruangah a si. Cucu Jesuh Khrih tette sinak langhternak a si. Jesuh Khrih tette na sinak kha cu i langhter ding cu a si. Langhter ding cu ka si. Le mah cucu Khrihfabu NCF hna kan pale nih kan nule nih an rak dirhmi cu cucu si. Cu target a ngan i cu target a khen lo ahcun cu target i a ṭhan lo ahcun fakpin thla kan cam i fakpin kan nunnak kan i hlimh ding kha si lai. Le mah cu i kan ṭhan ciahmah i cuti kan kar kan hlan i Khrihfabu cu lei kan hruai ahcun zeidang pi kan thiam lo zongah Pathian nih zeidang dang zong a kan tuahpiak ko lai. Zeidang dang zong a kan tlamtlinter ko lai. Cu te lei in ṭhan ding cu a bik in Khrihfabu hruaitu kan rian a si. Khrihfabu member kan rian a si. Jesuh Khrih thisen nih a tlanhmi hna pawl nih kan nunnak ah fakpi in cu kan ruah ding a si. Cu bantuk mi hna nih cun thlarau lei ah khua an cawi ko lai. Mission rian zong an ṭuan khawh ko lai. Phunphun a phun a tampi an theipar an theipar a chuak ko lai. An theipar chuak ko lai. Cu hna pawl nih cun cu Khrihfabu cu Pathian nih hmanmi Khrihfabu a si ko lai. Dawtnak ah kan ṭhan khawh nakhnga le a bik in hi Asia Khrihfabu cu Pathian nih dawtnak ah ṭhanpi le thluachuahnak a pekmi si khawh nakhnga zapi nunnak Pathian nih cuanah pe hram ko hna seh. Ai lawm. Saya Sui cungah bawmhnak tampi kan ngei. A donghnak zong si i thawngṭha chim a ṭha taktak. A donghnak lei si a ṭha chinchin i hmai zarh hrawng rel thim rih seh mah nak ṭha deuh chinchin rih lai tiah zumhnak ka ngei. I a donghnak kan zapi te kan bia lai i ka chuah thangṭhatnak hla kan sa lai i kan vui thum hrawmnak he Saya Sui chuahternak he kan caan kan donghter lai. Thluachuah kan petu Pathian, Alpha Jesuh le Thiang Thlarau, vanram tawi le vancung khuami. Nihin ni kan Bawipa Jesuh Khrih thawhṭhan ni sunglawi ni thianghlim ah Pathian biakinn thiang chungah rak ra i Pathian a biami, Pathian a thangṭhat i thawngṭha i hrawmmi Pathian Fapa nan dih nan dihlak cungah siseh, Siap Khrihfabu le member nan dihlak cungah siseh, a dawng kho lomi kan Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngei zaangfahnak, Thiang Thlarau hawikomhnak, umpinak, cawnpiaknak, thluachuah vanluhnak hnangam lungdaihnak cu tu le zungzal dongcan loin hmun camcin ko seh. Amen.